Tere! Selles videos räägin egost või siis puudutan osaliselt seda teemat ja sellest on alati nagu midagi rääkida aga alustaks siis põhimõtteliselt siit ja ego. Miks on sul ego ja kas sul on seda üldse vaja? Jah, ta võib olla sulle vajalik kuni sinnamaale, kuni sa ei teadvusta endale, kes sa tegelikult oled ja sa ei ole taastanud kontakti oma kõrgema olemusega. Niikaua, kui sa toimetad ja eksisteerid siis selles eraldatuse illusioonis, duaalsuses, see on teadvuse seisund, kus sa oled siis pimestatud enda nii-öelda selfide poolt, alateadvuses olevate programmide poolt, uskumuste poolt. Sa identifitseerid ennast kui nii-öelda lihtne surelik inimene, kes on tugevalt patustanud selles elus ja eelmistes. Ja need piiravad nii-öelda uskumused aitavad siis nii-öelda egol olla nii-öelda siis ülemus või kuningas sinu enda nagu psüühikas. Et kui sa hakkad nagu välja tulema sellest seisundist, kus sa põhimõtteliselt sinu teadlik osa sinust, nii-öelda siis, seda nimetatakse siis conscious you, on sellises nii-öelda magavas seisundis, kus kohast on lasnud ja laseb egol teha otsuseid enda elu eest. Kui sa hakkad nagu sellest ärkama, siis ego püüab ja üritab nagu kõik teha selleks, et sa ei ärkaks rohkem, kui sa juba ärganud oled. Et ta kasutab kõiki võimalikke trikke ja nippe selleks, et sind hoida võimalikult madalal, kuna tal on kõik teadmised ja nii-öelda suur pilt sellest, mis toimub sinu psüühikas, kus on need nupud, need nii-öelda valusad kohad sinu sees, millele saab vajutada, selleks, et sind siis nagu all hoida ja piirata sinu kasvu. Ja samuti teiste inimeste egod töötavad siis jällegi omavahel koos ja nii-öelda siis tumedad jõud loomulikult samuti üritavad teha kõik selleks, et sa ei teeks neid järgmiseid samme enda suurema vabaduse poole. Ja ego on siin avatud uks nii-öelda tegelikult nendele välistele jõududele, kurjusele, kes on juba tegelikult sinus sees, aga ongi nagu see, et see ei ole su tegelik olemus. Et sa saad seda puhastada ja sellest nagu vabaneda. Et sulgedes selle ukse, aga selleks pead sa läbi nägema egost ja tema nii-öelda valest. Sa pead ületama selle hirmu, mida ta tunneb tegelikult selle ees, ta teab, et kui sa nagu liigud selle nii-öelda suurema vabaduse poole, siis see hirm, mida ta tunneb, on justkui nagu sinu hirm, ta ütleb sulle, et see on sinu hirm ja et sa ei peaks nagu kõike seda tegema, sest kui sa seda teed ja püüad nagu siis vabaneda mingisugustest uskumustest, et ka sina nagu siis põhimõtteliselt sured. Ja see on see, mida ego nagu püüab siis sulle selgitada ja öelda, et sa oledki osa, sa oledki sina, see ongi sinu tegelik olemus, aga see on vale. Ja ego kui niisugust ei ole sulle vaja, kui sa oled avastanud enda jaoks oma tegeliku olemuse ja
oled mingil määral juba loonud selle kontakti oma kõrgema olemusega. Aga see nagu ego surm või siis nii-öelda sellest egost vabanemine, see on nagu etapp ja protsess, et see ei käi nagu niimoodi, et nipsti ja sa oledki nagu ego vaba, eks ju. Et ego ise koosneb nagu erinevatest tasanditest, et see on hästi palju nagu nii-öelda neid alaprogramme, millest on vaja nagu läbi näha ja vabaneda, et siis nagu juurida välja mingid uskumused, selfid enda seest samm-sammu haaval. Ja tänu sellele siis see ego nagu muutub järjest nagu nii-öelda siis vähem jõudu omavaks sinu psüühikas. Et mingil hetkel ongi see, et kus sa lihtsalt näed nagu, kui ta tõstab pead kuskil seal, eks ju, püüab sul midagi öelda, et tee nii või tee naa, eks ju, siis sa lihtsalt tunned nagu seda vahet, kus on nagu siis ego, mis tõstab pead sinu sees. Selle vibratsiooni tunned sa ära, see on nagu sihuke hirmul põhinev, taga on siukene jõud. Et sa näed kohe sellest läbi, su eneseteadlik siis sina, conscious you, märkab seda kohe ja põhimõtteliselt siis ego kukub persele, sest tegelikult ta ei saa enam sulle ligi, sest sa oled omandanud teadmised ja arusaamise, kuidas asjad käivad ja kuidas ego töötab. Ja see on samuti oluline etapp elus, kus sa muutud järjest rohkem egost teadlikuks, kuidas ta töötab, milliseid trikke ja nõkse ta kasutab, et sind siis pidurdada sinu teel, viia sellest kõrvale sind, hoida mingisugustest asjadest kinni, inimestest, olukordadest, öelda sulle, et kõik, mida sa vajad, on väljapool sind, et ära jumala eest vaata enda sisse. Et nii palju praegu siis egost ja kindlasti mingi aja pärast tuleb siia midagi juurde. Ma arvan, ehk siis näha ole. Ja siit maalt ma lõpetaks. Et ja ütleks veel lõppu, et sa saad sellega hakkama. Ja see on seda väärt.